салому дуруд ба ҳамаи шумо мухлисони телевизиони варзиш. ҳафтаи қабл дар расонаҳои иттилоотӣ ё сомонаҳои иҷтимоӣ як хабаре паҳн шуд ки мавзуна чӯрева ба садамаи нохуши нақлиётӣ гирифтор шудааст ва барои фаҳмидани ҳамин масъала имрӯз мо даъват кардем бону мавзунаро ба суҳбати вижа. хуш омадед мавзуна. Ташаккури зиёд. Бале, ин дуруст аст. ҳафтаи гузашта рӯзи якшанбе буд бо оила чӣ гӯям бо аҳли оила киҳо буданд? Апоям буд ва домодмон буд бо фарзандаю касо. мо сафар ба хонаи касо доштем ки дар роҳ ҳамин садама шуд. ва лекин худо ба шукр ки имрӯз ҳамаи мо сиҳат ҳастем, саломат ҳастем. Ин дар ҳама шахсият аст. Барои аз оған мегӯянд ки боварӣ нест. Барои ҳамин чизе буд дар тақдир, мо ин чизро дидем. Пеш аз ҳама худоро шукрона мегӯем ки имрӯз ба сиҳатию саломатӣ, ба почою худон, ба дастҳои худон ҳастем. яъне садама дар куҷо рух дод? Дар қарибиёи 9 километр мегӯям. Дар шоҳрои 9 бале, бале, дар он ҷо шуд. хуб, чӣ гуна рух дод? Масалан, бо айби ки буд, шумо ба кадом мошине бархӯрдед ё кадом мошине ба шумо бархӯрд? Умуман чӣ гуна? Не, лекин ягон мошин, ягон сари роҳи мо нагирифт. Аз ҳисоби шаҳрванде пеш аз чӣ мегӯям гузаргоҳ, бале, он кас хоста гузашта. Барои ҳамин мо рӯзига худ нахоста, он домоди мо нахост ки ин занро пахш кунад. Он кас аз тарафи рост кӯшиш кард ки моро дарман кунад, мардум занро не. яъне сари чандбарак ба қавли язнаи шумо менишаст? Бале, бале. хуб, шояд баъди ҳамин ҳодиса чанд рӯзе ба худ набудед ё ҳамин онҳоне ки дар дохили мошин буданд чӣ ҳол аҳвол доштанд ва ба кадом беморхона шумо чанд рӯз бистарӣ шудед? Рости гап, мо авария мо агар бигӯем вазмин бигӯем намешавад гуфта, аз сабабе ки ҳамон рӯз моро ба хона равон карданд. Ман танҳо аз ҳисоби даст камтар дастам даридагӣ, почаам камтар лат бардоштагӣ, яздам каме рӯ, дигар ҳама сиҳат. яъне осиби даст бардоштаатон аз ҳамин садама аст? Дин аз кӯкҳояшро гирифтем, так хуб аст. бисёр масалан сари ҳамин чандбараки мошин садамаҳои нохуши нақлиётӣ рух метиҳанд, аммо дар бораи нафарони шахсони бисёр шинохта, машҳур мисли шумо, балин варзишгарони шинохта, барои мардум бисёр ҷолиб аст. ва имрӯз чӣ гуфта метавонед барои онҳое ки шуморо дастгирӣ мекунанд ва мухлисӣ кардан ва дар сомонаҳои фейсбукӣ ҳам хеле гапҳои хубам навиштанд, барои шумо дуо карданду дуруду ситоишу ниёиш хонданд ки саломатии шуморо аз даргаҳи худо, чӣ гуфта метавонед? Русия пеш аз ҳама ташаккур мегӯем. Чӣ мегӯям? ҳар як инсоне ки дуо барои мо мекунад, барои як мусалмонига як дӯст мекунад, ҳамавақт бояд мо шукргузор бошем. дуои ин касо буд мумкин мо имрӯз дар сари почои худамон ҳастем, бо ин касо суҳбат мекунем. мо ҳам ҳамин ниятро, ҳамин дуоро ба фарзандои ӯ касо, ба хонаводаи ӯ касо мерасонем. то он лаҳзае ки масалан шумо рӯи майдони бокс будед ва дар умуман олами варзиш будед, як замоне канор шудед ва ба қавле ба шӯҳрати касби варзишӣ хотима додед. сари кадом корҳо будед? пушти кадом корҳо машғул будед? шояд ба тарбияи шогирдон ё умуман дигар машғулият пайдо кардед? рӯсига мо аз варзиши касбӣ дур намешавем, барое ки мо дар он ҷо дар он дег ба қавли гӯем дар он ҷо калон шудем, дар он ҷо аз он ҳисоб мо ном пайдо кардем, аз он ҳисоб мо маош мегирем. Мо аз варзиш дур намешавем. варзиши касбӣ он маъное дорад ки ман боз ба даруни ринг намебароям, ва лекин ҳар рӯз бо шогирдонам, бо он духтарон, бо он писароне ки хоҳиши дар оянда натиҷаи хуб доштан дорад, бо он касо ман ҳар рӯз бо перчатка баромад мекунам. лекин ин ҳамаш пушти он рингу он оинаи нигоҳубине аст ки мардум маро медид. барои ҳамин ман бисёртар дар ози имрӯз ки сардори шӯъбаи варзиш омодагӣ ба бозии олимпӣ дар кумитаи миллии олимпӣ кор мекунам, бисёртар вақти худро дар он ҷо мегузаронам ва пеш аз ҳама ки боварӣ дармон кардан, мо вакили халқи шаҳри Душанбе ҳастем. вақтҳоро боз дар он ҷо бисёртар бо мардум суҳбат кардан инро мегузарем ва баъд ин бо шогирдон дар як рӯз
вақти машқҳои вайдо ҳама вақт мо дар зал ҳастем. хуб имрӯз аз ҳисоби насли наврас аз ҳисоби шогирдони шумо умед ҳаст ки масалан оянда аз ҳисоби кадом як духтара ки метавонем як мавзунаи дигар дар оянда интизор бошем ё тарбият кунем чӣ завқу лаёқа доранд бачаҳои имрӯз? امروز چی گپ اگر گویم از موضوع بالا میویم ما از موضوع بالا دستاورد میویم برای چی هر یک انسان رو به خودش یا هنر رو یا ملکه داده است که برابری وی هیچ کسی داشته نمیتواند یک کس بالا میشود یک کس پایان میشود ولیکن من باوری دارم که ما میویم آن زبونی سورستم و آن دلشوده آن رسول آن موضوع را برای که تاجیکستان ما نایستاده است ما پیش رفته ایم روز به روز ما جوانای نو پیدا داریم روز به روز آن دخترانی پیدا شده است که برابر قوای من است از من بالا است ولیکن برای این دستاورد با یک معدی بلند اومدن یک نشانی خوب رو دادن باید ما پیش از همه ما دستگیری کنیم پیش از همه ما مشقای دسته جمعی را پیش از همه ما مسابقه و یا را انتخابی و یا را غیر انتخابی و یا را انتخاب کرده سفربر کنیم که تجربه کسا بیرون از تاجیکستان پیدا می شود برای چی وقتی که ما موضوع نمیخوایم ولیکن میشینیم این خیلی میشد اگر ما همه وقت برای و یا کار کنیم بعد نتیجه و یا برای ما کار میکنه بله یعنی چی نمیرسد امروز بخصوص در رشته بوکس ما وقتی با میرزا شمسیف صحبت داشتیم استادی شما گفتن که امروز سالارهای تمرین بسیار در حالت بد هستند و عموما مربی ها نمیرسند با اندیشه شما همچون یک کارمند رشته ورزش چی نمیرسد برای تربیت خوب شاگردان بوکس راستی اگر من تالار گویم من استادی من است هر یک انسان عقیده خود رو دارد ولیکن وقتی من با وای رسیدم وقتی من موضوع نشدم اگر خطا نکنم перчаткаи من ایموی از بود و خطا نکنم перчаткаи خوب بود من با یک кросовки که شرایط نداشتم 5 سال مشق کردگیم آن تالاری که حاضر زمان داره در آن وقت نبود من با پسران مشق میکردم من نمیدونم رازیول که زنونه چی است از مردونه چی است من کوشش میکردم همه میرفت بعد من لباسی باز کنم و امروز در هر یک تالار این چیزا هست من میشاگ رو خوب میدیدم که میفتم کم کی وقتی من میشود که من میشاگ کار کنم آن چیزی که من حرکت کنم نکی امروز هست ما باید بله ما باید فکر زل رو نکنیم تالار رو نکنیم اگر انسانی که اگر خواهد وای در بیرون چمپیون شده میتواند آن نتیجه رو داده میتواند این همه وابسته هم ورزشگر میکند تو چند خم میخواهد ولیکن برای چی نمیرسد آن چیزایی که رقیب نمیرسد در ما زنها کم است نتیجه کم میتن با کدام مثال در چمپیونات جمهوری تاجیکستان در یک وزن 3-4 دختر اشتراک میکنند در مابین 4 دختر هر سهش جایزه دار میشود از اینها کی را ما بهتر انتخاب کرده میتونیم یگان کس را برای که در اینجا رقابت سخت نبود درست گفتید امروز از حساب بانوان در دل خورشته ورزش ما خیلی کم ورزشکار داریم ما وقتی برنامه داشتیم شاهد قلندر و از ناحیه وسه در رشته گشتیم خوب میشناسید بله همینگونه ما کی را در بوکس امروز عنوان برده میتونیم که شاید از مرز تاجیکستان بیرون یک بار هنر نمود درستی که ما بسیار داریم شاعر زلقنر و صمد و میجگانه خال و ایدیما خسیم و سمیه و از ما اگر یک کس نمرش نگویم دیگر کس ملال میشه ولیکن بسیار هستند آن دخترایی که از من نامش رو نمیتونم گفتم از این با بسیارتر است دخترها از خطلان بسیار هستند از بدخشان هستند از سوغد هستند این دخترها هست ولیکن این کسا رو تربیت دادن با آن درجه رسونیم که چمپیون آسیا شوند و جایزه داری جای جام جهان و چمپیونات جهان شوند برای همین وی برآمد برای چی کمیته ملی المپی سهمی خود را گذاشته نمیتونن برای که عیب از حساب فدراسیون بین المللی برآمدگی و یگان برنامه ما با فدراسیون بوکس نمیتواند سرپرستی کرده دستگیری برای همین ما تنها میتوانیم بهترین این بهادر عثمانوف است که از ما میتوانیم گفته نتیجه خوبی این خصلت نظر به بازی‌های المپی آن کس میتواند نزدیکتر است یعنی برای راحت گرفتن باید ما هر یک ورزشگر رو باوری کنیم برای اون کس آن شخص و آن دختر اگر خطا نکنم وای در یک روز زیاده از 6 ساعت مشق میکند
агар як касро пурсад ки аз куҷо ин қувваро меёвӣ чӣ хел аз сари нав он қувваро вастанавид мекунад ва танҳо ба номусаш мекунад. барои ҳамин бояд мо ин касоро гӯем ба ҳар як ин ёк боварӣ дорем. гоҳ вай зан, хоҳ вай зан аст ё писар аст ё духтар аст. хуб шумо бо ҳамон ҳунару маҳорате ки доштед то бозиҳои олимпӣ рафтед ва нишони биринҷиро ҳам овардед. имрӯз аз кадом усулҳо шумо таҷриба гирифта ба шогирдон дарс мегӯед ки онҳо ҳам шояд дар оянда бо гузараи 6-8 сол ягон натиҷае нест ки масалан онҳо ба саргаи ҳамин бозиҳо раванд ва шумо дар он замон гуфтед шароит бисёр бад буд аммо рохат гирифта рафтед. имрӯз аз кадом усулҳо бояд дарс гуфт шумо ҳамчун мураббӣ? ман чӣ гӯям, ман ташнаи ин чиз будам. ман 12 сари соле ки ман ҳаёт ба дунё бурдам танҳо барои ман бокс буд. хато накунам, агар мардум бисёр маро мардуми кӯло мешиносанд, барои ман хондан набуд. ман бисёртар дар хона мехондам. не ки агар дониш набошад ту варзишгари хуб намешавӣ. ҳамаи чи ин аз саводу аз дониш аст. валекин барои саводро мустаҳкам кардан ва бояд вақти дарстайёрикии худро дошта бошад. валекин ман надоштам. барои чӣ? барои он ки ман дар як рӯз 2 бор машқ мекардам, кӯшиш мекардам зали боксро вай кунам, равам боз дар он зале ки гӯштин машқ мекардам ва бисёр ҳаракат мекардам ки зур шавам. зури кӯчаву зури мактаб шудан ҳар рӯз бо писарон ҷанг мекардам. барои ҳамин он тарсе ки ман доштам дар кӯдакӣ бондагӣ он чизро ман баровардам аз худ. валекин вақте ки ман дохили толори бокс мешидам, ринг мешидам, мефтам ин хонаи ман аст. яъне ҳарос надоштед? ман мегуфтам ки он чизеро ки ман пушти сар кардам, аз ин ҷо ман наметарсам. барое ки ҳар як рӯзе ки ман медидам, ҳар як рӯзе ки мардум маро қабул намекард, ҳамчун як зан, ҳамчун як варзишгар, ҳамчун як намуди бокс, манро ҳар як ин лаҳзаҳо то ҳол аз дил нарафтааст. барои чӣ мо боварӣ надорем? барои чӣ мо имконият наметаҳем он заное ки мо иҷозат метаҳем дар дигар чизо ки дар он ҷо ҳам номуси падару модар пас мешавад, ҳам оиларо пас мекунад. дар ин ҳолат бародару фарзанди падару модар садиро намешавад, наметавонад ку фарзандашро шитад. ва вақте ки фарзанди як бегонаига барои як намуди варзиши мардона ё ғайри варзишӣ бошад, дар он ҷо байчилик нишон медоданд ки ин хеле мумкин нест. ва имрӯз агар фикр ки он касоне ки ба даст нишон доданд, имрӯз ҳама мавзуначореро мегӯяд, ҳама хай бахшиш. агар имрӯз он касон намебуданд, ман чемпион намешидам. дастгирии ҳукумати он чиз намешид. не, барои як чиз вобаста мешавад, як касро бардоштандро. рӯҳан ҳам ҳатто таъсир мекунад. баъдан ва ёд фаҳмиданд ки аз ҳисоби варзиш метавонед номи некробонӣ, соҳиби молу соҳиби хонаву дар шиданд. хуб як асрори дигар аст ҳаминҷо ба андешаи ман. хуб имрӯз духтароне ки дар бокс тамрин мекунанд ё хоҳиш доранд, шояд бо ҳамин сарсупурдагӣ, бо ҳамин дилдодагӣ мисли шумо набошанд, чун онҳо мехоҳанд аввал чеҳраи зебо дошта бошанд, худашонро нигоҳ кунанд, ҳамаи ҷошон нашиканад. ба қавли шумо ки бисёр ҷароҳати зиёд бардоштед, шояд онҳо то ҳамон андоза жарф худашонро обаду намекунанд ки ҳеҷ дастоварде нест. ростига ман он шахсое ки номбар кардам, инҳо баробари мавори медиангам бо писарон. агар хато накунам, дар як ҳафта 2-3 бор бо фингалу бо бинии хунолуд мераванд хонад. вай дар ин вобастагӣ надорад. таҷриба дар он вақт пайдо мешавад ки инсоният ҳам айрӯи ақлронӣ, ҳам айрӯи рӯҳану ҷисман бахувват мешавад. дар он ҳолат вай он чизе ки мо аксент мегӯем, он чизе ки дар ҳолати бокс истифода бурда мешавад, бале он чизро пайдо мекунад. вай бояд бидонад, вай дар бокси мо агар то 18 сола бошӣ, метавонӣ бо 35 сола занҳо баромад кунӣ. ва вақте ки то ба ринг баромада аз худат бузургтар, аз худат бисёртар мускулот доштагиро бинӣ, битарсӣ ва дохили ринг даромаданаш хин аст. барои медонӣ қувва баробар нест. лекин ин чизро таҷриба нишон метиҳад, оҳиста оҳиста оҳиста. ва бояд мо ва ёро дар ин ҳолат, дар ин атмосфера агар хато накунем, калон кунем ки аз ин тарсу ҳаросу аз ин мушкилӣ дур шаванд. баъд мо натиҷа метавонем дода. хуб як масъалаи дигарам ҳаст. шояд имрӯз ҷавондухтарое ки ба дилхо риштаи варзиш мераванд, аввал масъалаи асосӣ, проблемаи асосӣ бунёд кардани оила бояд шояд ба
اینجا بیاید، چون اونا بعد شوهر کردن دیگر بازپس نمیان به ورزش، مثل که شما شوهر میفهمیدگی به قول اویلا برپا کردید و دستگیری میکرد شما رو، همینگونه دخترها کمان همین پرابلم را دارن امروز به فکرم. شما چی نظر دارید؟ من برای ناموس مردا من همه وقت طرفدار این کسا. هر یک انسان اگر در وی خودش تواند که گفته بعد از کریرایی که داشته، من در از وقتی که ما اویلا پیش از اویلا برپا کردن ما صحبت میکردیم. اون کس من وعده کرده بودم که من 3 خواهش دارم: چمپیون آسیا شدن، جایزه داری بازی جوانی شدن و بازی المپیک. این من 3 نتیجه رو دادم. بعد بس شوهر میبرایم. این وعده من برای خودم بود. من یه چیز رو کردم. هر یک دختری که میدوند که با کی شوهر میبراید، در اویلای کی میرود، چی خیلی به آینده رو باید فکر کنی که آن چیزی که معدی زندگی سر زندگی میشه، ای خوشه که زندگی رو پیش برند. برای همین باید پیش از اویلا پروا کردن بدونن که او را میگیرن. بعد در این اولاد وای نمیشوند، نافهمیان نمیشوند. من بسیار دخترها را میدونم بعد از شوهر کردن نازی باز با رینگ بر اومدن، با تتمین بر اومدن، اون کسا باز اشتراک میکنن برای سلامتی خودشان. هست مردایی که برای سلامتی که هست برای همه وای میکنن. خوب باشد. ما از آن نگران بودیم و مخلصان هم از آن نگرانی کردن که حال و احوال موضوعات چوری و بعد همون صدمه ناخوش نقلیاتی که 1 هفته پیش بود چگونه باشد. خوب، خدا را صد بار شکر که حالتان خوب است و در این مدت در آینده سالمی بردوام برای شما تمنا داریم. بگذار همیشه باشید و تربیتگری نسل نورس بمونید. خوش آمدید به صحبت ویژه. تشکر برای اومدنتان. دوستان عزیز ارجمند، پایان صحبت ویژه ما بود با موضوعات چوری و تا دیدارهای دیگر شاد باشید. خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید. خیر.